Uno, el viaje y el refugio. Hay historias que la tierra misma se niega a recordar. Historias tan negras, tan hundidas en sangre, que el polvo las cubre por vergüenza. Pero yo las desentierro, porque dentro de la sangre hay verdad. Y esta es una historia real, un relato que ocurrió una noche, cuando el cielo se partió en dos, y los hombres se convirtieron en bestias. Era una época sin rey. Cada hombre hacía lo que le parecía correcto. Y eso, en realidad, significaba que el mal andaba libre, como una sombra que nadie se atrevía a nombrar. Un levita, un sacerdote errante, viajaba con su concubina. Ella, joven, callada, con ojos cansados. No era su esposa, era suya, como un cordero atado con hilo de lana sucia. Salieron desde Belén de Judá, buscando regresar a las tierras del hombre. Pero el camino era largo, y la noche caía, y con la noche, el hambre, el frío, y lo peor de todo, los hombres con corazones podridos. Llegaron a la ciudad de Gibea, una ciudad de la tribu de Benjamín. Parecía tranquila, silenciosa, demasiado silenciosa. Nadie les ofreció techo, hasta que un anciano, de paso por la plaza, se apiadó de ellos. Los invitó a su casa. Les dio pan, vino, cobijo. La lámpara de aceite temblaba con cada suspiro del viento. Pero la paz duró poco. Sácalo. Queremos conocer al forastero. Déjanos tocarlo. La palabra conocer. En su boca era veneno. Era hambre de carne. Por favor, hermanos, no cometáis esta vileza. Aquí está mi hija virgen, y la concubina del hombre. Tomadlas a ellas, pero no toquéis al varón. Silencio. El levita, el sacerdote, no dijo nada. Se levantó. Tomó a su concubina del brazo, y como si arrojara basura al viento, la empujó hacia la puerta. Y la noche comenzó. Fin. 2 Legión, ecos en las tumbas. Yo vivía entre los muertos. No porque estuviera muerto, sino porque ya no me pertenecía. Dormía en cuevas, entre piedras marcadas con nombres olvidados. Las tumbas eran más suaves que las manos de los vivos. Yo no era uno. Yo era muchos. Cuando dormía, si es que lo hacía, soñaba con garras, con bocas que hablaban desde dentro de mi lengua, y con ojos que no eran míos. No comía. No sentía hambre. Solo esa presencia. Ese murmullo bajo mi piel. Primero era uno. Una voz. Una sombra. Pero luego, vinieron más. Y más. Y más. Entraban cuando lloraba. Se arrastraban por mis huesos como serpientes. Y se escondían detrás de mis costillas. Me decían cosas. Cosas antiguas. Cosas que dolían en idiomas que yo no entendía. Me ataban. Con cadenas, con sogas, con promesas. Pero yo las rompía todas. No porque fuera fuerte, sino porque ellos dentro de mí odiaban ser retenidos. Yo me reía cuando me sangraban las muñecas. Me cortaba con piedras, para saber si aún quedaba algo humano debajo de la piel. Cada corte abría una puerta. Y ellos entraban. La ciudad me temía. Lo veía en sus ojos. Hombres que bajaban la mirada. Mujeres que se hacían cruces. Niños que me confundían con una bestia. Pero lo que ellos no sabían es que la bestia no era yo. Yo era la jaula. Un día, el mar trajo a un hombre. Sus pies tocaron la arena. Y el cielo se volvió más oscuro. Las voces dentro de mí empezaron a temblar. Algunas se callaron. Otras chillaban. Una, la más antigua, gritaba. No. Ha venido él. Nos ha encontrado. Yo caí de rodillas. No por fe. Por terror. Mis huesos se doblaban solos. Mi boca se abrió. Pero no fui yo quien habló. ¿Qué tienes conmigo, Hijo del Altísimo? Te suplico. No nos atormentes. Mi garganta ardía. Mi lengua se partía. Y ellos seguían hablando por mí. Rogando. Llorando. Escupiendo. Él no se inmutó. Tenía ojos que no eran de este mundo. Y una calma que quemaba. Preguntó. ¿Cuál es tu nombre? Yo intenté responder. Intenté decirle que me salvara. Pero fue ella. La voz profunda. La que gritó. Legión.
Porque somos muchos. Entonces, el suelo tembló. Los cerdos, sí, los cerdos del valle, gritaban sin razón. Ellos, los de dentro, suplicaban. Entrar en esos cuerpos. En cualquier cosa. Que no fuera el abismo. Y él les dio permiso. Yo sentí cómo salían. Uno por uno. Como uñas arrancadas. Como víboras vomitadas desde la médula. Y entonces. El silencio. Un silencio absoluto. Los cerdos chillaron. Y uno por uno. Cayeron por el precipicio. Hundiendo sus cuerpos en el agua negra. Ahogándose. Retorciéndose. Hasta que no quedó ninguno. Yo desperté. Por primera vez en años. Yo, desperté. Cubierto en sangre seca. Roto vacío. Pero libre. Me cubrieron con una túnica. Me senté. Y lloré. Lloré por lo que había hecho. Por lo que me hicieron. Por todo lo que había visto a través de los ojos de ellos. Quise seguirle. Seguir al hombre que me había salvado. Pero él me dijo. Ve a tu casa. Y cuenta cuán grandes cosas ha hecho Dios por ti. Y eso hago ahora. Contarte. Advertirte. Porque no soy el único. Porque las tumbas siguen abiertas. Y las puertas dentro de nosotros. A veces no se cierran bien. Fin. 3. La hija de Jefté, pacto de sangre. Desde el momento en que lo vi regresar del campo de batalla, supe que algo estaba mal. Mi padre, Jefté, el hombre que me dio la vida, el hombre que nunca lloraba, venía con los ojos rotos. Pero yo corrí hacia él, con mi tamborín, con mis danzas, cantando su victoria, gritando que el Señor le había dado la batalla. Y cuando mis pies tocaron el polvo a sus pies, él no me abrazó, no me besó, se rasgó la ropa y gritó, como si yo fuera la espada que le atravesaba el alma. ¡Ay, hija mía! Me has destrozado, me has traído ruina. He abierto mi boca a Jehová, y no puedo volver atrás. No entendía, no al principio, pero entonces me lo dijo, que había hecho un voto, un juramento, que si ganaba la guerra, sacrificaría en holocausto lo primero que saliera de su casa para recibirlo. Y fui yo. Permanecí en silencio. No lloré, no grité, solo asentí, porque sabía que no era un error, no era una metáfora, no era un símbolo, era sangre, mi sangre. Le pedí 2 meses, para llorar mi virginidad, para despedirme del mundo que jamás conocería, para caminar entre los árboles y tocar por última vez el viento. Subí a las montañas con mis amigas. Reímos, lloramos, dormimos bajo estrellas silenciosas. Y cada noche, el fuego me hablaba. Me decía cómo sería. La leña, el olor de la carne, los gritos, el humo llevándose mi nombre al cielo. Me preguntaban si odiaba a mi padre. Pero no lo hacía. Lo odiaba a él. Al Dios que pedía pruebas imposibles. Al Dios que probaba a Abraham. Pero no lo detuvo esta vez. Yo no tenía un carnero enredado en zarzas. Yo no tenía ángeles. Solo tenía a un padre. Demasiado devoto. Y demasiado cobarde. Volví después de los 2 meses. Sin lágrimas. Sin queja. Mi padre preparó el altar. Con las mismas manos con las que me enseñó a caminar. Y cuando la llama subió, yo no corrí. Cerré los ojos. Y me dejé ir. Pero no morí del todo. No cuando arde tan lento. No cuando la carne grita más que la boca. No cuando ves tu cuerpo convertirse en mensaje. Un mensaje para nadie. Cada año, las hijas de Israel lloran por mí. Eso dicen, pero sus lágrimas ya no me alcanzan. No bajan al lugar donde estoy. Yo me muevo en el humo, en el eco del fuego, en las promesas que los hombres hacen, sin pensar en a quién están entregando. Yo soy el precio de una victoria, el final de una danza. La hija, que fue más leal que su Dios. Fin. 4. La comida de los hijos. El asedio de Samaria. Nunca pensé que viviría para ver una ciudad morir desde dentro. Pero Samaria fue devorada mucho antes de caer. Primero, se comieron el trigo. Luego, las raíces. Después, las palomas. Pero cuando los estómagos se convirtieron en piedras. Cuando el aire olía a cuero hervido. Cuando los gritos dejaron de ser por dolor y empezaron a ser por hambre. Entonces comenzó la verdadera oscuridad. Recuerdo ese día.
El sol no brillaba, solo colgaba en el cielo como un ojo sin párpado. Las murallas estaban selladas. Fuera, el enemigo esperaba. Dentro, esperábamos la muerte. Yo tenía un hijo. Mi carne. Mi risa. Mi única chispa de humanidad en una ciudad sin alma. Y tenía una vecina. Otra madre. Otra mujer con ojos hundidos y labios partidos. Ella vino a mí con una propuesta. Una promesa. Comamos a tu hijo hoy, dijo. Y mañana, comeremos al mío. No respondí. Solo miré a mi niño. Dormía. Tan flaco. Tan ajeno. ¿Fue miedo? ¿Locura? ¿Fe? No lo sé. Lo cocinamos al amanecer. En silencio. Sin palabras. Ni lágrimas. Sus huesos se partían fácilmente. Como ramas secas. Su olor. Era dulce. Demasiado dulce. Y comimos. No todo. Dejamos algo para la noche. Pero no hubo noche. Solo culpa. Y vómito. Y fuego en el pecho. Al día siguiente. Fui por su hijo. El trato era claro. Pero ella no me abrió. Se escondía. Se reía. ¿Creíste que sacrificaría al mío? Gritó desde su casa. Ya me llené con el tuyo. Grité. Golpeé la puerta hasta que mis nudillos sangraron. Corrí por las calles. Envuelta en carne muerta y traición. Llegué al muro. Vi al rey. Le supliqué. Me miró. Y rasgó su ropa. Pero no por compasión. Sino porque debajo. Ya vestía cilicio. Ceniza sobre su alma. Como si supiera que Dios. Ya no nos miraba. Esa noche. El cielo estaba tan oscuro que las estrellas parecían heridas abiertas. Dormí sobre la sangre seca de mi hijo. Y soñé con un banquete. Con mesas largas. Y voces. Cantando mi nombre. Mi nombre. Como si fuera un plato. Ahora camino por las ruinas. Las puertas se cayeron. Los enemigos entraron. Y la ciudad fue tomada. Pero el mal no vino de afuera. No, el mal salió de nuestros propios vientres. Yo aún escucho su llanto. Aún siento sus dedos en mi cuello. Aún veo su sombra. En cada plato vacío. Dios no destruyó Samaria. Nos dejó solos. Y eso fue peor. Fin. 5. Los sellos del fin. Vi lo que nadie debería ver. Yo no era profeta, ni sacerdote, ni santo. Era solo un hombre. Y sin embargo, vi el fin del mundo. Antes de que comenzara. No dormía. No soñaba. Solo abría los ojos en la oscuridad. Y lo veía. Venir. Todo comenzó con un libro sellado. 7 sellos. Sellos de hueso, sangre y juicio. Y una voz me dijo: mira, y no apartes la vista. El primer sello. Se rompió. Y un caballo blanco salió del silencio. El jinete llevaba un arco. Y una corona. Y detrás de él, las naciones comenzaron a mentir. A conquistar en nombre de la paz. Pero la paz era un disfraz. Una máscara sobre la muerte. El segundo sello. Dio paso al caballo rojo. Su jinete empuñaba una gran espada. Y la tierra se llenó de gritos. Padres contra hijos. Hermanos contra hermanos. Calles inundadas con sangre tibia, que no dejaba de correr. La paz fue quitada. Y la violencia se convirtió en idioma. El tercer sello. Abrió el hambre. Un caballo negro. Y su jinete con una balanza. Vi a los ricos comiendo pan dorado. Vi a los pobres vendiendo sus hijos por un puñado de trigo. Vi el aceite volverse veneno. Y el vino, sangre seca. El cuarto sello. El más frío. El caballo pálido. Y su jinete era la muerte. Y el Hades lo seguía. No cabalgaban. Flotaban. Como humo de cadáver. Y donde pasaban, los cuerpos caían como hojas podridas. Fiebres. Fieras. Fantasmas. Todo les obedecía. El quinto sello. Me mostró almas. Almas bajo un altar. Que gritaban por venganza. Ropas blancas. Ojos vacíos. ¿Hasta cuándo, Señor? ¿Hasta cuándo no juzgarás nuestra sangre? Y yo temblé, porque sabía que aún faltaban 2 sellos. El sexto sello. El cielo. Se rompió. No se abrió. Se rasgó. Como piel seca. Como pergamino ardiendo. La luna se volvió roja. Las estrellas cayeron.
Las montañas huyeron. El aire dejó de ser aire. Y el mundo gritó: escondernos. Caed sobre nosotros, rocas. Esconde nuestro rostro del que viene. Pero no había dónde escapar, porque el Cordero ya había bajado. Y entonces hubo silencio. El séptimo sello no trajo sonido, ni fuego, ni sangre, solo un silencio eterno, que gritaba sin voz. 7 ángeles tomaron 7 trompetas. Y yo cerré los ojos, porque sabía que lo peor aún no había comenzado. Desde ese día, ya no vivo, ya no sueño, camino entre ustedes, con la visión aún dentro. Veo los caballos, veo los ángeles, escucho el crujir de los sellos en cada trueno. Y cuando hablo, nadie me cree, pero tú que escuchas esto, tú que no puedes dormir, tú también los verás. Y entonces, recordarás mis palabras, porque el fin no llega con fuego, llega con un libro, y alguien dispuesto a abrirlo. Fin. 6. Uza. Tocar lo prohibido. No quería morir. Mucho menos así. No en un instante. No por una intención pura. No por tocar lo que no debía. Mi nombre era Uza y toqué el arca, la toqué con esta mano. Esta mano que ahora no siento. Te contaré cómo se siente morir por la mano de Dios. Cómo es arder sin fuego. Cómo es gritar sin garganta. Cómo es ser borrado del mundo. Mientras todos los demás siguen respirando. El día comenzó con júbilo. El rey David danzaba. Cantos. Tambores. Cientos de voces alabando a Dios. Mientras el arca del pacto era llevada en un carro nuevo. Yo la escoltaba. Era mi deber. Y cómo no. Era el objeto más sagrado que existía. Donde hablaba Dios, donde caía su presencia. Un artefacto de oro y fuego. De poder puro. Pero también de juicio. Cuando los bueyes tropezaron. El carro se sacudió. El arca se inclinó. Y mi instinto fue protegerla. Fue un segundo. Menos. Extendí la mano. Y la toqué. No vi una luz. No escuché un trueno. No vino un ángel con espada. Solo fue silencio. Y luego, vacío. Fue como si el universo se detuviera. Como si mi alma fuera jalada hacia abajo. Con una fuerza más fuerte que el tiempo. Vi mi carne volverse gris. Mis ojos giraron. Mi cuerpo cayó. Y todos gritaron. Pero yo ya no estaba. Ahora habito entre los ecos. En ese espacio. Donde mueren los que mueren mal. No los malvados. No los asesinos. Sino los que cruzan la línea. Que no deben cruzar. Los que tocan lo que Dios ha sellado. Los que interrumpen. Lo que no comprenden. ¿Sabes qué es el arca? No es solo un cofre. No es solo historia. Es una herida en el tejido del mundo. Un lugar donde lo divino toca lo humano. Y lo humano arde. Nadie me dijo que no debía tocarla. Lo sabíamos. Lo sentíamos. Era como una campana que resonaba en la médula. No pongas la mano sobre lo santo. Pero lo hice. Y ahora estoy aquí. David lloró. Cambió el nombre del lugar. Peresuza. La brecha de Uza. Como si mi muerte fuera un error en la historia. Una grieta. Donde Dios decidió mostrar su filo. Y tú que escuchas esto. Si algún día ves algo sagrado. Si sientes una fuerza que no entiendes. Si el cielo tiembla aunque esté despejado. Retrocede. No por miedo. Sino porque no todo lo santo quiere ser tocado. Fin. 7. Herodes, gusanos en el trono. Yo era un dios. O al menos, eso decían. Miles de voces. Miles de ojos que no parpadeaban. Mirándome. Adorándome. Aquel día, me vestí de plata. Una túnica tejida con hilos que brillaban como cuchillas bajo el sol. Subí al estrado. Y cuando hablé, el pueblo no escuchó palabras. Escuchó fuego. Voz de Dios, no de hombre. Gritaron. Y yo sonreí. ¿Por qué no? Yo había aplastado naciones. Silenciado profetas. Encadenado apóstoles. Matado a quien me incomodaba. ¿No era eso ser Dios? Pero entonces, sentí el primer picor. Un cosquilleo. Debajo de la piel. Justo en la base de mi cuello.
como una larva, moviéndose. Pensé que era sudor. Pensé que era el calor. Pero no. Era algo vivo. Dentro de mí. Tragué saliva. Y me raspó por dentro. Como si mi garganta estuviera llena de arena. Y de dientes. Sentí burbujas debajo de la piel. Pequeños movimientos. Como si algo escarbara desde mis entrañas. Hacia afuera. Miré a la multitud. Seguían aplaudiendo. Seguían alabando. Pero sus rostros eran máscaras. Los oídos me zumbaban. Y la luz del sol ya no era luz. Era juicio. Caí. Pero nadie me ayudó. Pensaron que era parte del espectáculo. Intenté gritar. Pero algo me subió por la garganta. No palabras. No sangre. Gusanos. Se deslizaban entre mis costillas. Devoraban mi estómago desde dentro. Mis ojos ardían. Mi carne se abría sola. Como pan viejo lleno de larvas. Sentía cada diente diminuto. Cada cuerpo blando y repugnante. Consumiéndome en silencio. Me arrastraron al palacio. Pero no hubo médicos. Solo sombras. Solo mi cuerpo, podrido en vida. Durante 5 días. Fui festín. Ni una gota de fiebre. Ni una palabra de Dios, solo dolor. Y gusanos. Y lo entendí. No fue veneno. No fue castigo humano. Fue Él. Ese Dios que exige gloria. Que no comparte su trono. Que no tolera imitadores. ¿Quieres saber cómo termina un rey que se cree eterno? Así. Con su piel como costra. Con su lengua tragada por bichos. Con su nombre convertido en advertencia. Yo era Herodes. Ahora soy Eco. Soy carne sin gloria. Soy lo que te espera. Si algún día te crees un dios. Fin. 8. El banquete maldito. La mano en la pared. Las copas estaban llenas. El vino rojo. La música ensordecía. Y las mujeres reían. Como si el mundo nunca fuera a acabarse. Yo era rey. Belsasar. Hijo de Nabucodonosor. Dueño de Babilonia. Con muros tan anchos que ni la muerte podía entrar. O eso creía. Esa noche. Quise más que vino. Quise sacrilegio. Mandé traer las copas sagradas del templo de Jerusalén. Copas de oro robadas a un dios olvidado. Objetos de culto. Ahora rebosantes de mi orgullo. Bebimos. Brindamos a los dioses de piedra. De madera. De oro. De plata. Y con cada trago. Sentí que mi nombre crecía. Como un ídolo. Como un dios. Pero entonces. El frío. No del vino. Ni del mármol. Sino de algo que no pertenecía al mundo. Una sombra cruzó la sala. Las lámparas parpadearon. Y en la pared blanca. Apareció una mano. Solo una mano. Sin cuerpo. Sin rostro. Flotando. Y escribiendo. 4 palabras. En un idioma que ninguno de mis sabios pudo leer. Pero yo no necesitaba traducción. Cada letra ardía en mi mente. Se escribían dentro de mis huesos. Como si el muro fuera mi carne. Mene. Pesado has sido en balanza. Y hallado falto. Tu reino será dividido. Y entregado. La música se detuvo. Las mujeres se callaron. Los músicos huyeron. Y yo me oriné encima. El vino en mi copa. Se tornó amargo. Como sangre. Mandé llamar a Daniel. Ese anciano profeta. Venía con ojos que ya habían visto el fin antes. Leyó las palabras. Me miró. Y dijo lo que yo ya sabía. Esta noche, tu reino será quitado. Las paredes sudaban. Las copas temblaban. Y fuera del palacio. El río estaba siendo desviado. Los medos. Ya entraban por las cloacas. Yo me senté en mi trono. Solo, sin corona. Mirando la escritura que aún brillaba en el muro. No era tinta. Era juicio. No era una advertencia. Era sentencia. Y así me quedé. Esperando la espada. Mientras el oro en mi copa se derretía. Y la mano invisible. Volvía a la oscuridad. Ahora camino por las ruinas. Entre muros que aún susurran esas 4 palabras. Entre sombras que nunca se fueron. Yo fui rey. Y creí que los muros de Babilonia eran eternos. Pero ni los muros, ni los reyes, resisten la escritura de Dios. Fin. 9. La espada del ángel. 3 días de muerte.
Dijeron que todo comenzó con un censo. Una simple cuenta. Una lista de nombres. Un acto de control. Pero los ojos del Señor. Fue orgullo. Y por el pecado del rey. Vinieron 3 días. De juicio. Yo estaba allí. En Jerusalén. Cuando el primer aliento del ángel tocó el aire. El cielo cambió de color. No rojo. Ni gris. Sino un tono sin nombre. Como si Dios hubiera volcado su ira sobre la luz. Al principio no vimos al ángel. Pero lo sentíamos. El aire se volvió más pesado. La sangre corría más lenta. Los animales lloraban sin razón. Y los niños empezaron a morir en brazos de madres sanas. Uno por uno. Cayeron en las calles. Sin fiebre. Sin herida. Solo caían. Como si una mano invisible los arrancara de la tierra. Vi a un hombre joven. Corriendo por la plaza. Gritando que el pozo estaba maldito. Cayó con los ojos en blanco. Su piel sin calor. Su boca llena de tierra. Al segundo día. La ciudad olía a tumba. Las puertas estaban cerradas. Pero la muerte entraba como el viento. Silenciosa. Irrefrenable. Y entonces lo vi. El ángel. No como lo imaginé de niño. No con alas suaves. No con corona. Sino como un fuego alto. Con una espada en la mano. Una espada que no tocaba. Pero que mataba. Estaba sobre la ciudad. Flotando. Mirándonos. Y su espada ardía. Como un sol de juicio. Nadie podía acercarse. Ni sacerdotes. Ni soldados. Solo caían de rodillas. Y suplicaban. Al tercer día. Incluso el rey David se vistió de saco. Cayó rostro en tierra. Gritó al cielo. Castígame a mí y a mi casa. Pero no a este pueblo inocente. Y el ángel se detuvo. No bajó la espada. Pero tampoco la movió. Como si esperara algo más. Y entonces, una señal. Una orden divina. Desde lo alto. Invisible. Irrenunciable. Basta. El ángel guardó la espada. Desapareció. Y el aire volvió a moverse. Lento. Tímido. Pero las calles seguían llenas de cuerpos. 70.000. En 3 días. Nunca volvimos a ver al ángel. Pero lo sentimos. En los campos vacíos. En los nombres olvidados. En el miedo que aún duerme bajo nuestros huesos. Aquel que lleva la espada. No grita. No sangra. No duda. Solo obedece. Y si alguna vez lo ves flotando sobre tu ciudad, ya será demasiado tarde. Fin. 10. El Valle de los Huesos. Estuve muerto. No por días. No por años. Sino por tanto tiempo. Que olvidé que alguna vez tuve carne. Era hueso. Seco quebrado. Mezclado con otros. Miles de nosotros, apilados bajo el sol sin alma. Un valle. Donde ni las moscas se detenían. Donde el viento silbaba a través de nuestras costillas. Como cuerdas de un arpa de luto. No había cielo. Solo polvo. Solo olvido. Y entonces. Lo escuché. Una voz. Una voz que no venía de fuera. Sino de dentro de los huesos. ¿Podrán vivir estos huesos? Preguntó. Y el eco tembló en cada cráneo vacío. Nos sacudió. Profetiza sobre estos huesos. Ordenó la voz. Y entonces. Comenzó. Primero fue el temblor. La tierra rugió. El polvo se alzó. Y yo sentí como mi calavera se giraba sola. Como si algo la recordara. Luego. Un crujido. Como ramas secas rompiéndose en una tormenta. Era mi espina. Reuniéndose. Vértebra por vértebra. Los fémures chocaron con las caderas. Las costillas buscaron su lugar. Miles de huesos. Volviendo a sus dueños. Yo gritaba. Pero no tenía pulmones. Aún. Porque luego vino la carne. Cuerdas de músculo. Cubrieron mis huesos. Se arrastraban por mí como serpientes rojas. Tiraban de mí. Cosiéndome a mí mismo. Y luego. La piel. Tensa. Sucia. Ajena. Estaba de pie. Rodeado por un ejército de cadáveres vestidos de carne nueva. Pero no estábamos vivos. No aún. Nuestros ojos. Eran vacíos. Y entonces. El aliento. El viento cambió. Sopló desde los extremos del mundo. Entró en nosotros. Como fuego en una caverna. Y despertamos. Pero no fue alegría. Fue terror.
Porque yo recordaba la muerte. Recordaba el olvido. Y ahora. Estaba otra vez aquí. Sin razón. Sin propósito. Solo para ser parte de una visión. Una profecía. Un símbolo. Vi al profeta. A Ezequiel. Nos miraba con ojos que no parpadeaban. Como si ya no fuera hombre. Como si él también fuera hueso. Por dentro. Y oí su voz. Estos huesos son toda la casa de Israel. Y entendí. No éramos hombres. Éramos advertencia. Un mensaje tallado en carne reciclada. Dios nos levantó. No para vivir, sino para recordarles. Lo que pasa cuando olvidan su pacto. Ahora camino entre los vivos. Pero no duermo. No sueño. No respiro como ellos. Porque una vez fui polvo. Y escuché la voz que revive los muertos. Y desde entonces, soy solo carne prestada. Un eco. De algo más antiguo. Que la muerte. Fin.